Kardom Karbi Anglong kadokave aphan tam. Non abangke dak Kaipholangso an tame nangle chelo jo. Anparta kevangve ta arni dingpiklo. Arni dingpik mane neli kevangve pina kechengsi lo, first time lo ladak Kaipholangso ke. Anparta me Kaipholangso pirthe ke ne arjulong-o he seta nong nama chethang klong alangsun lo. Si vangve pina. Si kadokave aphan tame langdam rap aphansi neli bor-ilo. De langdam rap pina. Keng mesi damlo bike abang. Pulo dan chipi kangkok. Dukan nang sili. Okay, mung ni an kemung ni. Oh, kemung lo. Oh, chunu. Chokpo, chunu to. Ni. Chukela sir. Nanglitum ke? Oh, sidi. Lele lang. Langsun lele cholang. Hello lang di. Isi laso tovar abangke. Ta kadokave kelang mesen ate la tovar abang. Plastic tissue abang dokok jo. Mane prekjak abang. Kelang abang hedi, lang lang me-o seta. La tovar abang hedi la. Subsequent kedet na plastic varchu mati. Labang chelang no chet bon isi abangke. Kadokave mesen le he. Langsun lepo, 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 lepo. Ledappo dei, langsun ledappo. Wow, la hello, lang men, nai langsun lo. Jo. Lang mesen, lang mesen kayaknya. Lang mesen jo. Oh. Kelang lo. Ingtui, ingtui pik di. Camera abang sing de reng nai lang tui pik di. Di, arum dam long bola. Kelang ma. Oh, thi-o lo. Kelang ma. Arnu pik pu ya ma. Lang le si. Kelang ma. Current aja dokok lo di. Kelang lo, kelang lo. Ador keso nai lo don atum, laso langsun aphan kemang si. Kadokave atum ta bus nangchiriap abang chiriap lo, bike nangchiriap abang chiriap lo. Ai jo tovar pakrong ni mati. Na la. Lapu ke mane ha lapu pen inglong kangtui pen nangkarlu abang lo lapu abangke. Anparke. Jo. Lapu abang lapu arum pen kevang na abang lo lapu abangke. Tovar pakrong ni lapu abang na. Ninghang ling lo mane. Lapu pen le vang da chok lo, lapu pen le vang da chok lo. Bang. Isi abang ko ni na. Jo. Lake mane ning kreng barikha lapu lo lake. Mane hala apun tirik mane atumon vangpik mati di. Apotsi la, labang cham lo titi lo. Arve kejang ateng. Oh, Cherrapunji. Cherrapunji son. Langsun atumon hedi, dia rasa. Pini abangke guys, kemang adim mate langsun hedi nanglang longpop lo. Lake Kaipholangso, Pholangsun lo dei. Ini ke bang teng lo lak. Bang athen longpik lo he, seta pini bang neli methang masi bang lo. Bang pini le video ta nangchibonai lo jo. Bang te mo photo arni le chetong nang. Bye bye. Kadokave ta na dei.